Croeso chi yma i'r gell. Mae'n orffennaf yr ail, a mae'r diwrnod yma yn arbennig i mi fel y clywch chi mewn munud. Dwi wedi bod yn meddwl yn ystod yr wythnos yma am yn persbectif ar wahanol bethau. Un peth mae'r cyfnod yma'n sicr wedi'n gorfodi ni feddwl amdano ydy'n perthynas a'n gilydd. Wrth i ni fethu cyfarfod fel y gybion, mae dod yn amlwg i ni pa bobl bydden ni'n hoffi treulio amser yn eu cwmni nhw. Mae'n wir fod y cyfryngau ar y we wedi bod yn gymorth i lawer. Mi fydde'r misoedd diwethaf wedi bod yn llawer mwy unig, tasan ni ddim wedi gallu siarad efo'n gilydd, boed ar y ffôn neu'n well fyth, ar y cyfryngau sy'n caniatáu ni weld yn gilydd. Ond rwan mae yna broblem newydd wedi codi. A Llywodraeth wedi caniatáu i ni ffurfio unedau lle mae dau gartre'n cael ymuno efo'i gilydd. Ond mae hynny'n creu yn hawster. Pwy dyn ni'n mynd i ddewis? Dyn ni'n cael mynd mewn i gartre rhywun arall, hyd yn oed aros dros nos os dyn ni isio, ond dim ond un cartre dyn ni'n cael ddewis. A fydd rhywun yn gweld y chwith bod nhw ddim wedi cael ei dewis, ond bod rhywun arall wedi cael ei dewis yn ei lle nhw. Pwy sydd yn mynd i fod yn rhan o'r bybl yma? John Donne ysgrifennodd geiriau enwog yn No Man is an Island. Fe'n creuwyd ni i fod mewn perthynas a'n gilydd. Mi ddaru Duw ddweud yn y dechrau, nid da bod dyn ar ei ben ei hun. Mae'n rhan o'n gwead ni. Tasa ni eisiau roed o mewn ffordd ddiwynyddol, da ni wedi cael yn creu ar lun a delw Duw. Da ni fod ar lewyrchu Duw, ac fel mae Duw yn drindod, mae'n 3 person mewn un Duw, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a'r 3 mewn perthynas o gariad tragwyddol a'i gilydd mewn un Duw. Felly, dyn ni fod mewn perthynas o gariad efo'n cydddyn, efo'n gilydd, car dy gymydog fel ti dy hun. A'r adlewyrchiad mwyaf arbennig mae'r Beibl yn rhoi i ni, neu'r eglureb mae'r Beibl yn ei ddefnyddio i geisio egluro y berthynas yma o gariad, ydy priodas. Ond beth sy'n gwneud priodas yn llwyddiannus? Da ni'n gwybod nad ydy cadw perthynas yn iach ddim y peth hawsa yn y byd, hyd yn oed efo hanwyliad agosaf. Fe fydd y rhaid yma dyma un o broblemau mawr yn byd. Tydi dyn methu byw fo'i gydddyn yn iawn. Mae'r berthynas wedi thorri rhwng gwledydd, rhwng dosbarthiadau gwahanol mewn cymdeithas, rhwng pobl sydd yn ymddangos y wahanol, bod o'n liw croen neu yn iaith, a rhwng unigolion, yn gymdogion, yn blant ac yn rhieni, ac yn wir a gwragedd. Mae'n strygl weithiau i gadw perthynas yn dydy. Felly be fedrwn ni ddeud sydd yn mynd i wneud priodas yn llwyddiannus? Syniad y byd ydy mae cariad rhyw deimlad rhamantaidd ydy'r allwedd. Da chi'n syrthio mewn cariad efo rhywun a mae'r sêr yn disgleirio'n gliriach, mae'r awyr yn lasach, a'r byd yn fwy gole pan da ni mewn cariad. Ond mae cariad yn y Beibl yn rhywbeth mwy na hynny. A'n teimladau ni'n mynd a dod. Mi fedrwn ni syrthio mewn cariad efo rhywun, a mi fedrwn ni wedyn syrthio allan o gariad yr un mor hawdd, a dyna di profiad pobl ar adegau. Gadwch chi mi gyfaddau rhywbeth. Heddiw mae'n benblwydd priodas arna i a Gwenan. 43 o flynyddoedd yn ôl fe ddaru ni gyfarfod fel teulu efo ffrindiau yng Nghapel Seion Wrecsam ar gyfer seremoni. A'r hyn oedd yn gwneud y seremoni honno'n briodas oedd fod na addewidion wedi gwneud i Gwenan a Minne fod yn ffyddlon i'n gilydd tra bydd o'n byw. Fe allan ni ddeud mae penderfyniad sydd yn gwneud priodas yn llwyddiannus. Penderfyniad oedd wedi wneud gan y 2 ohonom y diwrnod hwnnw. A wrth gwrs, oedd na emosiwn, oedd na ramant, oedd na gariad yn yr ystyr honno o'r gair. Ond di'r cariad ddim di aros yr un peth dros y blynyddoedd. Mae wedi datblygu, mae wedi newid. Mae wedi mynd yn llawer iawn dyfnach. A da ni wedi gorfod byw trwy bob math o brofiadau efo'n gilydd.
Ar adegau, da ni wedi profi llawenydd rhyfeddol. Ond ar adegau, da ni wedi crio efo'n gilydd. Da ni hyd yn oed wedi gorau wynebu dyddiau anodd iawn ac wedi bod yn ddig efo'n gilydd a wedi gorfod dysgu maddau i'n gilydd ar adegau. Oherwydd, chi'n gweld, oedden ni wedi addo, a dyna fysa ni'n gwneud. Oedden ni wedi addo bod yn ffyddlon i'n gilydd, gwell ac gwaith. Trwy gymorth Duw, da ni wedi cadw'r addewidion yn aed y diwrnod heulog hwnnw dros 20 mlynedd yn ôl. A'n gobaith ni ydy fod y berthynas yma rywsut wedi adlewyrchu perthynas fwy sylfaenol. Perthynas lle gnath Duw benderfyniad. Penderfyniad i garu rhai fel ni. Mi nath Duw gyfamod neu addewid i estyn i gariad ato ni. Mi gostiodd yn ddrud goblin iddo fo i wneud hynny. Fe fu'r tad anfon ei fab i wlad bell i ddioddau ein mwyn. Fe nath y mab wisgo yn gwendid, dod fel baban meidrol, ac yna gwisgo yn beiau ar ei gefn ei hun. A mi brofodd gondemniad y groes a thywyllwch eithaf yn lle ni. Ond roedd wedi addo i'w dad bydde fo'n yn hachub ni. Roedd y tad wedi addo i'r mab bydde fo'n yn rhoi ni iddo fo. Ac yn ffyddlon i'r un addewid, fe ddoth yr ysbryd glân i fywhau pawb sy'n rhoi i ffydd yn Iesu a dod i fyw yn ein calonnau ni. O, mae Duw wedi gorfod maddau mwy nag y gallwn ni ddeall neu amgyffred. Ac o bryn fod Duw yn teimlo'n rhamantus iawn wrth edrych ar bechod y byd. Ond mae wedi dewis yn caru i'r eithaf. A dyma'r math o gariad sydd i angen yn ein cymdeithas ni y dyddiau yma. Y cariad sydd yn maddau. Y cariad sydd yn edrych am les y llall yn ytrach na lles yr hunan. Pa dwi'n cynghori rhai sydd yn priodi, dwi'n deithio nhw, peidiwch byth a gofyn ydy hi yn ddigon da i mi. Gofynnwch ydw i yn ŵr digon da iddi hi, neu ydw i yn wraig digon da iddo fo. Gosodwch y llall yn y canol. Dwi'n ddiolchgar heddiw am amynedd, gofal a chariad Gwenan ar draws y blynyddoedd. Faswn i ddim yn dewis neb arall i gael rhannu mywyd efo hi. Ond bydd hi ddim yn anghytuno efo fi wrth i mi ddeud bydd y ddau ohono ni'n cyfaddu fod na gariad mwy wedi gwarchod drosom. Fod na un nath addewid cyn bod y byd i'n cadw iddo hun. A'r addewid hwnnw sy'n gwneud i'r sêr ddisgleirio'n gliriach ac i'r awyr fod yn lasach heddiw. Ydych chi'n ei weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n diolch i ti fod yn cariad am herffaith ni yn gallu cyrraedd uchelderau rhyfeddol ar adegau. Ac eto, da ni'n gwybod fod yn cariad ni yn adlewyrchiad gwan o'r cariad rhyfeddol sydd yn dy galon di. Da ni'n gorfod gofyn heddiw felly o'r newydd, neu di faddau yn beiau. A neu di yn helpu ni edrych ar faint o ti wedi'n caru ni, trwy edrych ar Grist yn dioddau trosom ar y groes. A gad i ni heddiw weld y byd yn fyd gwell am yn bod ni yn llochesu yn dy gariad di. Amen. Dan eich bendydd.